parfum aimé. Quand par la nuit, comme un voleur, désertant l'énervante alcôve, de tes bras altiers je me sauve, sans force, sans voix, sans chaleur. Quand je me hâte en la nuit froide, le front pâle, les yeux rougis, fiévreux, regagnant d'un pied roide, tristement mon triste logis. Lorsque je fends l'ombre funèbre, à pas indécis, plein d'émoi, doucement je songe à part moi, l'horreur des minuits m'enténèbre. Emmitouflé dans ce manteau, d'ombre propice aux songeries, je vais savourant le gâteau des ressouvenances chéries. Sans souci des rôdeurs du soir, me dévisageant d'un air drôle, sans voir la brute qui me frôle, courue sous l'alcool fait choix, sans voir la fille qui sautelle aux cadences de ses satins, sans répondre aux mornes catins, dans le sourire sans pastel, par ton image protégée, telle une image tutélaire, je fuis ton souvenir logé sur ma peau, comme un scapulaire. Ô toi sans colère le vent, lamentable, la girouette sans diable grince, pirouette, sous le ciel noir qui va pleuvant. Dans sa robe de pénitente, là-haut la lune a l'œil mauvais. Que m'importe, je vais, les nerfs dolents, la chair contente. Ton arôme vivace et fort, dans ma chevelure se joue. L'âme de tes caresses d'or, sur mes lèvres et sur ma joue. Au sein des brumes, par la nuit, sur mes pas ton bouquet s'étale, et de ta chair, pulpe et pétale, le cœur subodorant me suit. Cœur qui me grise et me protège de tous ces esprits parfumés. Dans ces senteurs, tendre cortège, je m'avance, les yeux fermés, croyant encore, sous le ciel d'encre, être blotti dans ton chignon, au creux de tes seins, port mignon, où mes désirs ont jeté l'encre. Buveuse de phosphore, je tiens en haine ces mazettes, courant le soir, les guilledous, se vendant pour des anisettes, parlant aigre, mais buvant doux. Ouais, j'ai l'horreur de ces gamines, aux jeunes instincts malfaisants. J'abhorre leurs gestes, leurs mines, déjà perverses, de 16 ans. D'un vice niais fleur précoce, s'étiolant d'une nuit, que glaner dans ces tristes cosses, leur corset, où niche l'ennui. Elles portent des gorges plates, sans nul frisson avant-coureur. Peut-on aimer vraiment ces lattes, à faire haïr la maigreur? Cependant il n'est pas de fête, où ces puériles beautés, parmi les foules stupéfaites, n'arborent leur sotte gaieté. Noceuses, la nuit, pour leur robe, le jour, travaillant pour leur faim, d'aucunes sont fleuristes probes, d'autres blanchisseuses de faim. Par-ci, piqueuses de bottines,
et par là, piqueuse de gants, les autres tailles, libertines, la chemise des élégants. Leur nid, c'est la vague mansarde, où rôde un musc de mauvais lieu. En tête du lit dur luisarde, quelques vierges ou quelques bons dieux. Quand les guignons les abandonnent, et l'épouse des coucous, sans cœur ni sexe, qui leur donne moins d'heures douces que de coups. Chez elle, jamais rien n'accuse les tresseaux d'un tempérament. Sans passion et sans excuse, elles se livrent bêtement. Leurs amours sont des flâneries. L'homme pour elles n'est qu'un bras, à les conduire aux brasseries, à les poser aux alambras. Sans soif, et si qu'elles caressent, elles boivent comme des trous. Leurs cerveaux constamment paraissent. Elles n'ont ni mots, ni froufrou. Et conservent aux équipés, intactes, leurs minces raisons. Ô désespérantes poupées, dont le ventre est rempli de sons. Elles n'ont ni désir, ni rêve, ni rire intelligent, ni pleurs. Ces piteuses fillettes d'Ève ont croqué la pomme en sa fleur. Artistes, mes frères, poètes, idéalisons nos plaisirs, en ne livrant jamais aux bêtes nos insatiables désirs. L'esprit épanouit le vice, il faut fuir la banalité, que la maîtresse nous ravisse, beaucoup par son étrangeté. Il aide ces femmes bizarres, dans leurs terribles arsenaux, étincellent des armes rares, qui recueillirent d'âpres fourneaux. Leur regard aigu, c'est un glaive, jusqu'aux moelles vous transperçant. De leur chevelure s'élève un parfum sauvage et puissant. Leurs caresses sont des blessures qui font saigner l'âme longtemps. Et leurs baisers sont des morsures, leurs larges baisers éclatants. Sur leur chair aux nerveuses formes, plane un fumet subtil et fort, mieux que les pâles chloroformes. Il vous enivre, il vous endort. Il vous berce sur des cadences d'une irrésistible longueur, mais aux farouches confidences, se chuchotant de cœur à cœur. Quand les morts, la coquetterie, ensorcelante déguisée, par une pointe d'hystérie, la ritournelle du baiser. Il leur faut amour à leur taille, amour exigeant à nourrir. Leur lit est un champ de bataille, on y doit vaincre ou bien mourir. Arrière, les vertus grincheuses, riant jaune du bout des dents. Levez-vous, mauvaise coucheuse, regarnissez vos fronts pédants. Les cheveux ombragent nos nuques, notre cuirasse est sans défaut. Nous ne sommes point des eunuques, voilà les femmes qu'il nous faut. Aimons-les, ceux-là, poètes, à leurs pieds couchons nos verdeurs. Nous verrons germer dans nos têtes les sonnets aux chaudes odeurs, les strophes aux rimes ailées, le vers chatoyant et gaillard. Peintres, aimons-les d'amour zélé, elles savent réveiller l'art. Et l'orgueil aux voix turbulentes, au fond des cœurs désespérés, et dans les pulpes somnolentes, des cervelets, des phosphorés.
fleurs artificielles. Ton clair magasin, ô modiste, plonge dans le ravissement. Mes yeux et mon cerveau d'artiste, subjugués merveilleusement. C'est une serre tropicale où, par un éternel matin, rayonnent des fleurs en satin, en soie, en velours, en percale. Plus séduisantes que tes pleurs ou que tes peignoirs de bataille, m'apparaissent les fausses fleurs qu'aux élégantes tu détailles. Déserte le banal boudoir, car je lui préfère la flore, bizarrement versicolore, dont si beau rive ton comptoir. Je crois, en franchissant la porte de ce jardin capricieux, que l'aile des rêves m'emporte, loin, bien loin, sous de nouveaux cieux. Dans leur fantastique corolle, à ton sourire épanoui, éclatent en cœurs inouïs des végétaux sachant leur rôle. Près d'un bleuet en calicot, fleuri sous d'autres latitudes, tout noir, un grand coquelicot prend de funèbres attitudes. Une tulipe de velours penche sa tête mauve et pleure sur des gramènes d'or qu'elle effleure de ses pétales ronds et lourds. Ma furie au reflet de cuivre, hautaine sur le fil de fer, lève son front où le faux givre a mis comme un baiser d'hiver. Ophélie et bien d'autres roses, s'émerveillant de leur satin, extraordinaire éteint, dans de joyeuses coupes roses. Une aube en verre filé met sa rosée aux fruits de la ronce, l'aile d'un papillon gourmet, lui dans les calices de bronze. Rival d'un rameau de pyrrhus, un liseron grenat et vase, aux lèvres neigeuses d'un vase, son entonnoir de papyrus. La mouche de germe maraude brille aux clochettes du muguet. La citoine aux yeux d'émeraude, dans les narcisses fait le guet. De flamboyantes renoncules arrondissent leur taffetas au caprice que tu montas sur de fabuleux pédoncules. Au cœur d'un lit artificiel, l'aile d'azur d'un scarabée semble du firmament tomber une gouttelette de ciel. Ô région déconcertante, par sa naïve absurdité, qui me séduit, qui me tente, adorable en sa fausseté. Où te lèves-tu, soleil pâle, dont les rayons inexpliqués, sur ces chers bouquets compliqués, versèrent l'éclat et le hâle? Sous quel cieux et par quel degré croissent ces rigides corbeilles, que ne vient souiller nul engrais, et que respectent les abeilles? Dans quel mystérieux grenier s'emmagasinent leurs semences, d'où leur viennent ces soins immenses, et quel surhumain jardinier, en un jour de folie étrange, osa rêver votre beauté, fleurette dont rien ne dérange la sereine immobilité? Sa fantaisie aux doigts agiles enlumina vos fins émaux, et sut implanter vos rameaux dans de merveilleuses argiles.
Loin par-delà l'océan vert, doit germer cette flore unique. Aucun savant n'a découvert le secret de sa botanique. Sur quelque rivage écarté, c'est un paradis aux merveilles, sans lendemain comme sans veille, fait de couleurs et de clarté. Cet Éden fécond en mystère a proscrit immuablement de ces impassibles parterres l'odeur, le bruit, le mouvement. Or, sur ces cadavres voltigent, comme un papillon cajoleur, ta main qui va de fleur en fleur, et l'on voit sur sa roide tige la fleur surprise se hausser, puis s'épanouir, bien vivante. Tout s'anime ou va se poser, ta caresse alerte et savante. Tout se meut à tes doigts jolis, sous leurs délicates phalanges. Le bourgeon rejette ses langes, la feuille défripe ses plis. Les boutons mignards font des mines, en délaçant leur corset clair. Les amoureuses étaminent, épandent leur pollen dans l'air. Les spates exceptionnelles tendent leur cornet à tes pleurs. Le grand lit phare de ses pâleurs, au doux soleil de tes prunelles. Émerveillé, le papillon agite ses ailes et joue, perplexe entre le vermillon de tes roses et de ta joue. À tes attouchements subtils, à tes coups d'ongles, le pétale voluptueusement s'étale et forme une alcôve au pistil. Le scarabée aux ailes bleues a remué la patte. Il court à vos mains de cocagne que, deuillet auquel il fait secours. Cependant les floraisons fausses se groupent en riches bouquets, parfumés à tes doigts coquets, ô modiste et métamorphose. Parmi ces fleurs mortes prenant vie à ta main providentielle, tu me parus, incontinent, être la fleur artificielle. Vierge byzantine, dans son impalpable peignoir de tulle noire, certes, elle est plus originale que virginale. Son corps de plâtre des luisants, bien séduisant. Il semble, en le crépon morose, un éclair rose, par Saint-Jaseur les baisers, inapaisé, s'envole vers ses chairs ravies, tiède d'envie. Elle est exquise de beauté et de bonté, mais à travers l'eau bas souffre, brille, j'en souffre. Aux yeux tristement éblouis, quelques louis, pourquoi m'apparaître vénal, l'original? Pourquoi faut-il que l'affligeant et bête argent, au bout de ta sûre caresse, nous apparaisse? Je ne cherche point ton amour, ni ton humour. Cesse de languir ton échine, belle machine. Laisse-moi donc, je ne veux pas de tes appâts, ni de ta bouche trop savante, et qui s'en vante.
sans poivre éclate mon menu. Je suis venu pour voir tes payeurs de champagne et tes compagnes. Pour vos rires, pour vos refrains, gais et sans frein. Je suis venu pour voir du rouge, aimable gouge, du vert, du bleu, du cramoisi, du jaune aussi, et pour humer les aromates de vos pommates. Pour noter les parfums rôdeurs des mille odeurs qui sont l'encens de votre turne, peu taciturne. Sur les lambris du Mont doré et mordoré, en une pétulante tache, le corps détache sa silhouette et ses contours aux vives atours. Pourtant, obsédante équivoque, ce coin m'évoque. En son monde par les pimpants, se découpant sur des fonds où l'on voit se suivre l'or et le cuivre. Les vieux chefs-d'œuvre byzantins, où, mais qu'atteint, luisent les vierges chlorotiques des bons gothiques.